Thobela. A ke lo tšhebile ke amogele batho ke re ke gabotse ge re tlo fela re kgobokana mo re fela re topi. Mamotlhao a re topa-topeng di ila. Ke na le botlhatsi bja gore di ila re a tseba gore ke ge re bolela ka eng ge re go a ila. Ka ntle le tikatiko a re yeng. Slide sa rena sa mathomo ke sona se re se lebeletšego. Slide sa rena sa bobedi se sona se tlhalosa seo re ya go ba re kopana le sona ka go slide sa boraro. O ka kitimiša mahlo mo o tla bona gore re mehuta ya di aila le mehlala tša hlophwa ka tsela ye ya ba tše pedi tša go bolela ka pitša, ya ba tše pedi tša go bolela ka lefielo, ya ba tše pedi tša go bolela ka serapa, ya ba tše pedi tša go bolela ka bogobe, tše pedi šitšiwe tša mafelelo tša go bolela ka mosadi. A re bone. Mehlala ela ya rena ye 10. Pitša ga e falwe bošego. Pitša ga e hlahlolwe e se ya fehlwa. Ke tše pedi tša mathomo tša pitša. Lefielo ga le emišwe ka kutu. Monna ga a bethwe ka lefielo. O gopola gore tabe ya gore monna a bethwe ka lefielo ke gore a ka se nyalwe. Serapa ga se gatwe ka maoto. Serapa ga se šupšwe ka monwana. Tabe e kgolo e ile ka ekwa kgatlhanong ka ekwa e lebelela tabe ya gore serapa ga se šupšwe ka monwana ke gore go thwe monwana o ka tla wa kobega. Gore a re monwana o ka tla wa boela morago wa šupa wena ke moka wa thoma go phela o le ka yona tsela eo. Ke ka fao ba ere go se ka šupa serapa ka monwana. Bogobe bja ratswale ga bo lewe. Bogobe bja mokgonyana ga bo lewe. Mosadi ga a namele ntlo. Mohlologadi ga a apare maseka matsogong. Šitšiwe tše 10 ka mokgono o topa-topilego o tšere ka gona. Ke tla emela gore ke tla ke gatiše ye nngwe gape ke moka re tla bona gore re tlo tšwela pele ka difego. Ke a leboga ge le sa le gona ke re kgobokano ya rena e ke yona. A re tšwelego pele re tlhohleletša ba bangwe go subscribe gore re kgoneng go gola go feta mo. Thobela.